Salom, senina-senina Mamre, jumpa kita mulihi i bas PA Mamre minggu enda, erpalasken Galati 3 ayat 26 seh 29, alu tema sada i bas Kristus, terkait ku bas nggeluh i bas kemajemuken. Ope denga sioge Pustaka Si Badia ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, i bas keleng ateNdu kami ersada, i bas keleng ateNdu igejapken kalak maka lit Kam i bas geluhna. Sampati kami, Bapa, pengasup kami ngelakoken pedahNdu alu penjemba KesahNdu si Badia, gelah arah kegeluhen Mamre igejapken kalak si nterem, maka Kristus e ernanem man ise pe. Terpuji Tuhan, reh kami i bas Yesus. Haleluya. Amin. Galati 3 ayat 26 seh 29 bagenda katana, "Arah kiniteken me maka kam kerina jadi anak-anak Dibata i bas persadanndu ras Kristus Jesus. Kam enggo ipersada ras Kristus arah lakon peridin, e maka enggo lit i bas kam biak-biak Kristus e. Dage lanai borndu bahan kalak Jahudi ntah kalak Junani, budak ntah kalak bebas, dilaki ras diberu, sabap kerina nge kam sada i bas Kristus Jesus. Adi kam sikerajangen Kristus, kesusuren Abraham me kam, janah ilakokenndu me kai si enggo ipadanken Dibata." Senina-senina Mamre, apai kapndu kita enda la mesikel nggeluh i bas dame bage pe sejahtera? Kuakap kerina Mamre mesikel nggeluh i bas dame sejahtera. Tapi banci jadi ateta ndatken dame sejahtera, tapi si jadi banci sebalikna. Engkai maka banci bage? Enda banci erkiteken pemahaman si sempit, pola pikir si kerdil. Apai ka menyangkut agama, kiniteken bage pe teologi. Engkap soalna i bas perpulungen Galati enda. Erkiteken kalak Jahudi si fanatis, si sempit pikirenna. Engkai maka sempit ninta? Erkiteken enggo me nai nari inibuatken bas Pustaka Si Badia, maka reh me Mesias, reh Mesias ndai, tapi la teralokenca. Guna si e, lalap ia nimai-nimai, janah i bas ia nina nimai-nimai Mesias e, ipakena lalap Taurat, em ipertahankenna. Ibahanna terus Taurat pengendali kegeluhenna. Sementara Taurat sipatna sementara, ope reh Mesias, Taurat ipake Dibata guna mbimbing kita gelah jumpa ras Kristus. Endam kefanatiken kalak Jahudi, tokoh-tokoh Jahudi, pemimpin agama Jahudi, seh makana i ja kenca kalak ngaloken Kristus, terkhusus kalak Jahudi, ipesega-segana. Alu cara kai? Reh nina, "Amin pe kam enggo jadi Kristen, la banci lang kam terus tetap makeken Taurat dalam hal sunat, pantang-pantangen, ras mbue denga si deban." Endam upayana gelah terus menarik kalak si enggo tek man Kristus mulihken ku bas Taurat ntah pe undang-undang. Kalak enggo bebas, tapi atena itarikna mulihken. Sab kai? Sab ianggap kalak Jahudi ia nca benar. Di luar Taurat tidak ada kebenaran. Di luar Taurat semua sesat. E maka sempat ndube ipakena Saulus guna niksa kalak Kristen. Tapi kedungenna Saulus jadi Paulus, nai iperimbangna Kristus, genduari ia enggo tunduk man Kristus. Endam persoalen. E makana I bas Galati 1, Paulus cukup merawa. Maka nina, ise pe ia si atena memutarbalikkan pakta enda, si ngatakenca harus kita isunatken, kalak si bage terkutuk. Bage nina Paulus. Mamre si kelengi kami. Enggo adi bage cibalna, apakah lanai perlu Taurat? Perlu, tapi i bas konteks si enda, Taurat e enggo taruhkenna anak-anak Dibata jumpa ras Kristus. Penggenepenna i bas Kristus. Lanai manusia nggeluh erpalasken Taurat, tapi erpalasken nggeluh i bas biak-biak Kristus. Erkiteken i bas Kristus enggo igenepi Taurat ndai. Kelengi Tuhan Dibatandu ras kelengi temanndu manusia. Enggo je, enggo kuh kerina. Kai ertina erkeleng ate? Ya, enda perlu ipahamina. Ya, erkeleng ate ndai tentu ncidahken nilai plus man kalak si deban. Temanta pe la bagi ukurta, banci sialoken. Tapi adi hanya sunat ilakoken, la lit kekelengen, kai ertina? E maka i jenda ikataken Paulus nina, adi nai kita nggeluh arah undang-undang, tapi genduari arah kiniteken. Ya. Arah kiniteken man Kristus me si erbanca kita jumpa ras Dibata. Ya. Tentu si enda enggo lit lakon peridin, ya, sakramen non sakramen, enda karinana tandana kita enggo jumpa ras Kristus. Tentu kalak si enggo jumpa ras Kristus, ia banci mbereken warna, mbereken ntah ncidahken biak Kristus ku bas lingkungenna. Adi nai kalak Jahudi, ia merasa benar, eksklusif, di luar Jahudi, kerina la payo, dungna ia menutup diri. Sementara kalak si enggo nggeluh i bas Kristus, justru adi kin ndai je lit lingkungenna murmak, katakenlah je lit pelacuran, perjudian, ya, premanisme, tipu menipu. Nah, i bas kerehen Mamre ku je, si ndai kerina ipehuli. Kejahaten, kemejinen, dosa si ndube ndai berbalik kerina ku si mehuli. Em arusna i bas kita nggeluhken geluhta selaku Mamre si jadi perkakas Dibata nggeluh i bas kemajemuken. Artina, selaku Mamre labo alergi aminna pe tetanggana Muslim, Hindu, Konghucu. La ia alergi, sabap Kristus man karinana. Perlu siinget bahwa Kristus labo hanya man kalak Kristen, tapi Kristus man doni enda. "Aku kap terang doni," nina Kristus. Jadi, labo ia man kalak Kristen saja, tapi man doni enda. Bagi Mahatma Gandhi, ia labo Kristen, tapi biak-biak Kristus nggeluh i bas ia. Ras ola kari banci bagenda, justru i bas kalak si labo Kristen nggeluh bas ia biak Kristus, tapi kita kalak Kristen la teridah i je biak Kristus. Mamre si kelengi Tuhan. Bagem kita enda nggeluh i bas kemajemuken. Lanai bo kita mengembangken perbedaan, perbedaan suku, perbedaan bangsa, perbedaan agama, perbedaan doktrin, budaya. Arusna Mamre si nggeluh i bas Kristus, ia enggo ngasup ngidah perbedaan, i bas perbedaan e me kinibayaken. Ya, I bas perbedan, e me lit kinibayaken, melala i je kinibayaken. Perbedan la erbanca kita susah, musil, tapi perbedan e erbanca kita ipebayak i bas pemere Tuhan. Jadi, i je megati lit kekeliruan manusia. Bagi kalak Jahudi ndube, adi kita kin ngenca siakap si benarna, kita enggo keliru. Tapi konsep Paulus, e me si benar e, e me kalak si ngasup mengubah situasi i bas si la payo, i bas si la benar, i bas si gelap, jadi mehuli kerina, e me si benar. Lenga ku je Mamre, lingkungen ndai murmak, kacau, berantaken, ia meluat. Tapi reh ku je Mamre, si ndai kerina berubah. Engkai maka banci ia berubah? Erkiteken idahsa lit bas kita biak ntah pe karakter Kristus. La pe kita mbue ngerana arah pengkebetta banci ia berubah. Labo ia suruh jadi Kristen lang, tapi lit je perubahan e. Janah i bas perubahan si terjadi e me erkiteken biak-biak Kristus. Kai pe agamana, lit bas ia biak-biak Kristus, engkelengi, mehamat, beretika, santun, la egois, saber ia. Ma biak Kristus e. La pe ia Kristen, tapi erkiteken pengaruh Mamre, banci andai pengaruhina kerinana. Kalak ah ndai tetap tading bas agama masing-masing, tapi biak Kristus enda me genduari si pegeluhken ia kerinana. Enggo adi bage, menggo luar biasa misinta situhuna i bas kemajuken. Jadi kita la banci picik, la kenca Kristen, siakap la teman. E makana, ku ja pe ia, ntah erbinaga, ntah kos, ntah ndarami rumah, ndarami kapling, tetap upayaken kita min je kerina, Mamre kerina. La kap bage kita isuruh Kristus. Kita isuruh Kristus ku doni enda. Justru i ja kenca lit je la payo, ku je me situhuna kita bermisi. Adi kin kita ndarami kapling, nilah kapling ndai je, la mbue je kalak Kristen. Tapi yakinlah kita, reh pagi kita ku je, banci mewarnai ia tanpa mengubah agamana. Adi atena ikut ras kita, ya puji Tuhan. Bicara lang pe, si penting biak-biak Kristus e me nggeluh i bas ia. Bagi tema ndai, sada i bas Kristus, artina sada i bas biak-biak Kristus. Sada kita i bas biak ntah pe karakter Kristus, aminna pe kai agamana. Ya, kedungenna, enggo meriah siakap, lit bencana, ras kita bergabung, siban sumbangen dengan berbagai latar belakang suku dan agama. Ih, semangat kerina. Enda me si penting genduari. Labo la ninta la perlu njadiken ia Kristen, perlu. Tapi ope ia jadi Kristen, alangkah indahnya adi biak-biak Kristus e engkuasai geluhna, janah em si menggerakken pusuhna. Ia meniru Kristus. Enggo adi bage akapndu, ma dame doni enda. Nggeluh kita i bas perbedaan suku, bangsa, dan agama, budaya. Tapi meriah kita ras, la sipanjang punjuten. Ma bayak kita. Ngasup kita erbanca kalak si deban, si lain-lain agamana, tapi lit bas ia biak Kristus. Endam si penting genduari i bas negaranta si cukup majemuk, plural. Artina, lanai mo jamanna, ia, enda, kapeling enda, Hanya banci kalak Kristen. Amin gia lit bagi kalak ah la manusihen. Sabna, adi banna kapelingna ia ka je, si ban ka kapelingta e kita ka je. E dungna bakal mencuat tembok-tembok pemisah. Sementara Kristus reh ku doni enda lako ngeruntuhken tembok pemisah. Maka bage enda nina i bas ayat 28, "Dage lanai bo erndobah kalak Jahudi ntah kalak Junani, budak ntah kalak bebas, dilaki ras diberu. Sabap kerina kam sada i bas biak-biak Kristus." Bicara akapndu, lit tetaganta non-Kristen, tapi arah pengkebetta usihna biak Kristus, la kin akapndu tawa nari malaikat i Surga. Enda kita sama-sama Kristen, sama-sama Mamre, kita tetangga, la kerkuan. Gua kal pe tangis malaikat i Surga. Jadi, dalam rangka PA Mamre minggu enda, i bas topikna ku bas kemajemuken, kita pe arus inget si enda, maka bagem nai misi Kristus. Kristus man doni enda, labo haye man kalak Kristen, labo haye man gereja. "Aku terang doni." Doni. Labo nina, "Aku terang gereja, aku terang Kristen," lang, "Aku terang doni." Guna si perlu kal kita ncidahken biak Kristus enda, nehkenca man teman-temanta ntah kai gia agamana, gelah ku lebe wari enda. Adi kin erbuena biak Kristus i bas kalak si beragama yang lain, tentu endam perayakenta gelah dame bas doni enda teridah i bas kerina manusia. Dage, man banta senina-senina Mamre, perjuangan enda labo gampang. Ibutuhken spiritta si handal, gelah ngasup kita ncidahken kehadirenta i bas situasi si la menguntungken jadi situasi menguntungken, situasi si meluat jadiken lanai meluat, situasi je si balagais lanai je si balagais. Kerina mecile. Jadi kita banci hadir. Artina, kita enda nehken kebenaren Kata Dibata arah lagu langkah perbahanenta. Gelah min, ku ja pe kita lawes, i ja pe kita tading, la kita kaku. Kita fleksibel, i ja pe kita banci tading, at home, temanta kerinana. Enda la kenca temanta enggo sikap susah bergaul. Em ate Kristus i bas kita Mamre. Gelah Mamre, ku ja pe banci ia mobile, ku ja pe tampil, i ja pe ia merasa nyaman, ras si idapetina pe merasa nyaman ngalo-ngalosa. Mari bage, kita enggo sada i bas biak-biak Kristus, janah adi terjadi si enda, Dibata ermulia. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas keleng atendu, arah katandu enggo mpersingeti kami, gelah kami ngasup nggeluh ras ise pe, agama kai pe, sada i bas biak-biak Kristus. Reh kami i bas Yesus, haleluya. Amin.